Tundekomi te ma'misa. Inde pissan kadu paladan ni do, domokomi paladan. Malaya te bai to bai maling matimpang kande. Tibollona mani. Kasangindera mati do paladan na kosong do. Lako pami mattuna. Lako mandeki. Sangkendekang kubilang. Salana mato kita ina kende kelangan. Kupande te do paladan baru Toraya to mangura. Jaringan bermasalah ti. Sera, iya mi mori lampa ale, ale ni tu ale mi apa iya. Pada mo ale do paladan. Kende kilulangan mokomi. Iate kamu to mangkambi' tedong, ianna den pa tae' joren mitiro, tambai sihubungangkomi. Ia duka tu kamu, iri tu to ungkambi' tu tedongmi. Apa? Rica apa mirakaya? Halo teman-teman. Halo teman-teman. Pemirsa. Iya. Malai, apa lagi? Halo teman-teman, halo pemirsa. Halo pemirsa. Iya, kita kilolo lagi di Purba, guys. Tidak marah. Misa, misa, mungkin. Ya, ya. Oke. Makan di Purba lagi. Ada. Nuni, Alen. Halo. Iya, jangan lupa Columbus nanti, Bun. Minta maaf lambat makan. Oh, iya. Ini sudah. Makan, pemirsa. Kita makan lagi. Daging, daging. Daging. Sabar, laka, laka. Oke. Sebelum kita makan, kita akan berdoa nanti, guys. Apa ya? Noka apa kumande? Baina kua kande mama kan tawaki. Ya. Oke, dapat ki. Nah, iya, mamarasanna lu jong. Ya, mamarasanna lu jong te lu noka bai, guys. Iya. De, de, de. Iya mo ki tiro jo luan, te mai na kande. Iya. Kita mangkande na ton nampello i. Oh, ya. Oh. Mantap memang duku bai, guys. Iya. Oh, guys. Di kandena, di runa. Iyo, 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 di kandena, di runa, sadiamo. Halo, weh. Salama' sitammu mali'. Paiman sitammu kaboro'. Ya. Weh, terima kasih banyak. Kita makan siang lagi dengan duku bai, guys. Weh. Bab satu. Duku bai. Oke. Mantap. Mantap. Kita makan siang hari ini sebelum masuk prosesi adat ma'rapu tedong, ya. Ya. Kita akan lanjutkan nanti dengan kegiatan ma'rampun tedong. Oke, Om. Salama'. Jona kande batu la patunde te batang kaleta. Inan kisorong. Tabe' lako kita sola nasang, ta maripi pasakattu, ta kurre sumanga' tu tanda pa'kamasena Puang dio tengah itu pinapasakka keluarga sia to ma'rapu, maikomi ta massambayang. Lan te ma'tana allo totemo, o Puang Matua, rampokan umpenoloki inde katuoangki, modaka angki lan a'gan kamasussan napaulang te jona kamateanna to matuangki sia siulu'ki, apa kitandai kumua tontong tu pa'kamasemi mipapayan lako kami mintu' sola nasang, ondonganna raka te lako mintu' rapu masussa. Puang Matua, Ambe' mamase lan kadatuan suruga, lan te ma'tana allo totemo dipasundun tu jona ada' ma'rampun tedong, mintu'na to kirannuan kumua tontong komi la sisolangan, la sisolan te mintu' anak ampo sia to ma'rapu den upa'na iate ada' la lumingka melo, napomara'di sangammi angki pomarampai sola nasang. Lan mai mintu'na to sa'ba duka tanda pa'kamase tu napasakka keluarga, torro la kipasita'pa batang kaleki, passakkekan untarimai napabutuangkan kamatotoran ma'lu, ondong kamatotoran kapatonganan, la umpatarru'i inde jona lumingkana katuoan, ondonganna la umpatarru'i inde jona sara' pa'palumpunan batang rapu. Iamoto Puang Matua, tontong komi passakke te mintu' keluarga, mintu' anak ampo, umbai den duka patu tang ma'joren, apa kirannuan kumua kamu duka la unnantai jomai tutunna lalan natampo, narampo tama te tondok angki pada-pada untingayoi inde sara' kamasussan. Passakkemo kasi tarru'na lan katuoangki Puang Matua, belanna kitandai kumua iate katuoangki lu dio mai tingayo mala'bi'mi. Pagarri' sala budangki mipebali kaboro'kan, lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Oke, makan siang kita hari ini, pemirsa. Iya. Saudara sola nasang untarimai tu Pak Domi, masorong keluarga, oh, Pak Domi. Jadi saudara, kamu tu sola nasang. Halo guys, lagi makan. Oke, kita makan lagi. Duku bai, guys. Wah. Dan ini nih. Iya. Jadi mau menikmati, mari kami minta. Weh, para penjaga kerbau, silakan merapat ke tongkonan. Kita makan bersama. Oh, wes. Papiung, duku bai. Papiung, papiung. Papiung, parpiung. Iya, ya misalnya papiung jo. Iya. Papiung. Kami kumande, Om. Selamat makan, Om. Ya, ya, silakan. Oh, iya. Makan siang kita dulu, baru lanjut ma'rampun tedong, pemirsa. Oh. Ya, tulunakan kami pabuda-buda mi kande, Bos. Na malanik-lanik tu baroko. Wana, barka kau mi koda te mi ma'gargaji bang pana. Do mi pantari ke la kumande kia. Tabe'. Oke, Om, makan dulu, Om. Oke, baik. Lolo maki kumande te, guys. Mande. Mande dolo, mane majama-jama. Apa ni? Oh, la ma'kulomboski sola matumbo iya, make ma'kulomboski. Ya, mara. Kita kande na pemirsa nampilo ike. Oke, mantap. Wan itu, pantarana kasia. Halo, pemirsa. Iya, orang-orang di rumah. Oke, mantap. Iya. Dikilalai itu mantarana. Iya, dikilalai itu to jolo bono ke kumande ke jolo salian. Ini kumande misa, Bang. Oh, guys. Konek share kita siaran te, guys, e. Susi ku to kacau lima te jaringan inde. Ballo pasangi. Bi mati te lampu yang lu to tower. Oh, mila sule tanta na la kumande ki. Oh, mangka mo. Iya. Oh, ditole na. Na tole-tole na ri manassa. Iya, raka. Iya. Oke. Selamat makan. Kan di luna kabai. Sepak lure. Sepak lure. Mantap. Oke. Iya. Luna kabai, iya to luna kan. Iya to luna na mi kande-kande tanta na. Malani-lani gitu. Inanu. Ya Allah, lemah mi kande le. Iyo, betul di sambal abala, pemirsa. Hai. Oh. Kegiatan hari ini, pemirsa. Sebelum marampung tedong, kita akan makan siang dulu, guys. Dia mau tedong, kate. Oh, pemirsa. Kita makan lagi, makan siang lagi, guys. Makan, pemirsa. Oke. Selamat makan. Mau ini, Nina. Iya. Weh, luna kabai. Halo. Selamat makan. Iya, lagi makan. Selamat makan. Iya. Oh, sudah. Iya. Kenapa kami tidak makan? Halo, halo. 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 Kami meluncur. Wih. Buat pemirsa. Main seluncuran. Hati-hati. Tabe, pemirsa. Tabe, pemirsa. Tabe, pemirsa. Oke. Oke, silakan makan. Selamat makan. Terima kasih. Oke, kita makan siang lagi, guys. Oh. Kumande, kumande. Oke, kumande. Oke, Kanda. Mantap. Iya. Oke. Siap. Ada mie di sana, Kanda. Nanti kami makan di sana. Oke. Makan banyak-banyak, Komandan. Iya. Oke. Oh. Kita makan siang dulu sebelum kita lanjut marampun tedong. Jadi nanti akan dilanjutkan dengan rampun tedong. Jadi semua kerbau anak cucu almarhum akan dikumpul lagi di halaman nanti setelah kita makan siang. Iya, kita makan siang dulu, guys. Oke, baik. Kita jeda dulu. Kita makan juga dulu ini, pemirsa. Baik, terima kasih. Kita akan lanjut nanti dan sampai jumpa.